Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: promouvwar koezion sosial, larmoni ek bienet tou bann kominote. Deklarasion Premie Minis pou selebrasion fet Eid ul-Fitr organize par Moka Muslim Association. Pravind Jugnauth dir li finn demann bann otorite saoudienn ogmant kota Morisien ki pou kapav fer pelerinaz Hajj sa lane la. Moris a loner dan Koup di Mond kickboxing dan la Turki. Fabrice Bollock ek Adriano Dinali finn gagn meday lor. 26em sesion Komision Tonier Losean Indien dan Sesel. Dan enn not depi biro ziridik FAO lor sitiasion adezion Rwayom Ini dan sa komision la, FAO dir li rekonet arsipel Chagos kom parti integrant teritwar Moris. Deor, apre 2 mwa konfinnman strik, Shanghai dan Lasinn pe reouver progresivman so bann komers dema. E football, Liverpool finn gagn final FA Cup yer kont Chelsea. Pou koumans sa zournal la, les nou fer enn ti are kot Kaliamen Kovil ki trouv dan Côte d'Or. Se enn lie de kilt ki bien frekante pandan lasemenn. Zordi ti ena enn lapriyer spesial Kanji ek enn prosesion kot boukou fidel finn vinn priye. Enn lokazion osi pou zwenn bann ser Chengen ki okip sa kovil la. Se enn reportaz Kendi Mangra, Shrina Padou, Thierry Ramasamy, Vikash Gopal ek Sanjay Matapalat. Nou isi lor benn later Kan Sikriye Côte d'Or, sitie dan bor larout Kaliamen Kovil, lokalite sanm finn pran benn rid, me gard tou so splander letan lontan. Akote sa zarb la, ki paret lwin kouma enn protekter, li pe relev donk enn patrimwann de so rarte, so laz ou ankor so lafors sinbolik, ki fer parti patrimwann lokalite. Ena kovil ki pa pe pas inapersi. Vie kouma lemond, sa edifis relizie la, li ris an istwar. Alepok, sirtou benn premie abitan ek travayer Kan Sikriye Côte d'Or. Lor so kote drwat, kovil la pe get montagn Corps de Garde, ki azir kouma enn proteksion ek pe zet so lonbraz protekter ek divin lor ti kovil. De trwa zour avan grann priyer dominikal, nou finn zwenn benn ser Chengen, ki zot la dan kovil pou veye ki kovil res prop ek briye, dabor pou benn devo, me osi pou benn prezans divinn. Be nou, aster nou kontign okip sa, mwa ek mo ser, tousala. Apre ankor bann dimoun vini, mo neve, tousala vini, la tanto vinn okipe. Touletan koumadir bizin okipe, pa kapav kit li koumsa mem, lapriyer exose. Tou le vandredi, nou vinn netwaye, mwa, mo ser. Kan ena lapli, kan ena ki nou vini, nou netwaye, nou gard prop, nou ale. Mo dir Bondie donn nou lasante, samem nou bizin. Antie lemond antie, Moris pou tou. Gard lasante. Zordi gramatin, apart lapriyer dimans, finn ena lapriyer ki apel Kanji, ki finn rezone dan sa ti lokalite la, presede d'enn prosesion. Zot finn sort de lwin pou vinn priye, pou tir proteksion Bondie ek pou vink benn alea lavi, me sirtou priye pou lasante, lape ek prosperite pou tou dimoun. Dan ferver absoli sa dimans la, zot finn osi priye pou nou bann dirizan. Sa kovil la, se enn antikite. Li fer plis ki 120 lane. Boukou bann personn sort boukou landrwa, andeor, Montagne Longue, Rivière Noire, partou, zot vinn fer pou sey dan sa kovil la, dan mardi, vandredi. Se enn kovil bien exose. Se enn morti an ros. Apre, nou ena enn lot morti andan, ki zot trouve nou fer ourvalan, mo dir avek sa. Se an dibwa. Sa si vinn fer 100 an pase. Benediksion ki nou gagne avek dan sa kovil la, se extrememan zoli. Anmemtan, nou priye pou tou lemond. Prosperite pou lemond, pou pei antie e pou tou dirizan ki diriz pei, nou pas dan lord e sa pandemi la, li kit nou pli vit ale, ki nou res dan lape dan nou pei. Avek devlopman ki sa landrwa la pe kone, ledifis relizie li bien frekante an zour de semenn. Benn fidel sort tou kote pou vinn priye, rekeyir zot, pou et an kominion avek Bondie, ou tou sinpleman resours zot an tout kietid. Olwin, sa lisien la pe veye. Li pou ale zis kan li pou kone ki lie la dan bon lame. Premie Minis finn fer enn demann avek bann otorite saoudienn pou ogmant kantite Morisien ki pou kapav fer pelerinaz Hajj sa lane la. Kota ki inpoze par Larabi Saoudit pou pelerinaz 2022, li 672 Morisien. Invite doner pou selebrasion fet Eid ul-Fitr ki organize par Moka Muslim Association dan Konsey Distrik Moka, Pravind Jugnauth inn dir filozofi so gouvernman se promouvwar koezion sosial, larmoni ek bienet tou bann kominote. Kont randi Kavin Tapesar, Sailesh Bijmohan e Shehzad Gouran. Moka Muslim Association inn organiz bann selebrasion dan kad fet Eid ul-Fitr o siez Konsey de Distrik Moka, bann selebrasion avek kom invite doner Premie Minis. Pravind Jugnauth inn dir ki li finn soumet enn demann a bann otorite saoudienn pou revwar alaos kota bann Morisien ki pou fer le pelerinaz a Lamek set ane. Ki gouvernman inn ouver enn lanbasad dan Larabi Saoudit? Tou sa letan la ti pe koze pou, wi, bizin ouver, bizin ouver. Mo gouvernman, nou ki'nn ouver enn lanbasad dan Larabi Saoudit. E nou'nn ouver, nou'nn ouver, biensir, parski mwa, mo'nn touzour dir, mo oule devlop nou relasion ankor plis avek bann pei arab. Me biensir, anmemtan, pou bann mizilman ki al fer Hajj. Me kone zordi ki fasilite ena, nou ena enn lanbasad laba. Kan ena bann demars, kan ena bann kiksoz pou fer, li vinn pli fasil. E la, mo kontan ki apre ki, akoz Covid, pa ti pe kapav ena pelerinaz, la, Larabi Saoudit, donk, inn rekoumans ouver. E set ane si, pou ena, mo krwar, 672 pelrin ki pou kapav ale. Li tigit, me selman sa se Larabi Saoudit ki'nn met kota pou tou pei, parski li pa oule ouver kouma avan, akoz Covid ankor pe sirkile. Me selman, nou, biensir, nou pou kontigne. Dayer, momem, mo'nn fer enn demann pou ki si kapav ogmant sa kota la, pou ki nou ena plis manm de lakominote kapav fer Hajj. Devan bann manm Moka Muslim Association, bann manm gouvernman ainsi ki bann responsab de bann moske de Kartie Militer e de Moka, Premie Minis inn koz de lafilozofi de so gouvernman ki e, dapre li, d'asire lakoezion, larmoni ek bienet tou bann kominote. An term de task force, premierman, zame dan lepase enn Premie Minis inn prezid enn task force. Zame. Enn sel task force ki ti ena, ki ti pe prezide par enn minis, sete pou Mahashivratri. Me nou, nou filozofi li diferan. Nou filozofi, se donn enn konsiderasion pou tou kominote. Parski tou kominote viv dan sa pei la. Tou kominote ena bann fet, ena bann selebrasion. Tou kominote, sakenn ena so tradision, ena so kiltir, ena so krwayans, ena so relizion. Nou dir tou kominote, nou bizin viv an armoni, nou bizin viv bien, nou bizin ena lape. E se pou sa, nou, nou filozofi, li diferan dezot. E mwa, kom Premie Minis, mo fer mwa enn devwar ki mo prezid tou sa bann task force. Dapre sef di gouvernman, sertin manm de lopozision fristre apre ki zot petision elektoral finn rezete an Kour Siprem. Sa bann dimoun la pe insit, dapre li, lapopilasion a manifeste. Nou'nn al dan enn eleksion zeneral. Dan tou eleksion zeneral, ena gagne, ena perdi. Be nou'nn gagne parski lepep inn swazir nou, inn donn nou mazorite. Be aster seki perdi la, li, li dir, be eleksion la inn trike. Hein? Li parey kouma dir, yer, mo trouv Liverpool gagne. Sa kou la, mo espere Chelsea pa pou al dir, be inn trike. Nou rezwe. Lakour inn met deor, inn dir sa bann kes la frivol. Pena okenn prev, pena nanye, nek pe vini, pe rabase, kouma nou dir. Aster kan perdi, zot fristre. Zot bann fristre la, dan lopozision. Pe swaf pouvwar. Aster mont dimoun pou al fer dezord. Sa ki zot pe fer aster. Zot pe al mont dimoun an konplisite avek bann baron ladrog, parski baron ladrog ou pe trouve, sezi lor sezi. Mo pa pe dir ki nou pe kapav fer tou sezi, me gete enn kou tou sa bann sezi ki nou'nn fer la, rekor. Premie Minis finn osi presize ki malgre bann kriz mondial, gouvernman finn mintenir bann sibvansion lor de nonbre prodwi de premie nesesite. Pravind Jugnauth inn zwenn bann manm de la Moka Muslim Association ainsi ki bann abitan de larezion ki ti deplas zot a Konsey de Distrik de Moka. Mersi. Touzour dan Moka, prezidan Moka Muslim Association, Siddick Cader-Sahib, inn lans enn lapel pou lape e larmoni dan pei. Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun inn demann bann paran pa ezite fer vaksinn zot zanfan 5 a 11 an kont COVID-19. Li finn osi revinn lor kalandriye skoler. Pou prezidan Moka Muslim Association, lapopilasion bizin montre so rekonesans fas a de nonbrez mezir gouvernmantal. Siddick Cader-Sahib finn osi lans enn lapel pou prezerv lape ek larmoni sosial dan lepei. Toultan nou bizin et rekonesan e toultan nou bizin dir lemo de mersi. Inn montre nou, Lislam pa finn dir ki ou bizin et vilger, ou bizin vinn la pou laviolans, ou bizin vinn sem bann kiksoz ki pa korek pou lepei. Nou tou bizin viv an larmoni. Nou bizin kone ki bon e nou bizin kone ki move. E mo espere ki lakominote finn konpran, nou pou la toultan. Le Premie Minis, nou ena so sipor, nou ena enn kontak permanan e nou bann travay pe fer. Plis ki sa, ki nou bizin, nou dir shukr, alhamdulillah, ki nou finn gagn enn faver de kote Allah subhanahu wa ta'ala. Vis Premie Minis e Minis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, inn lans enn lapel pou ki bann zanfan de 5 a 11 an fer zot vaksine kont laCovid-19. Li finn osi revinn lor revizion kalandriye skoler. Azordi, le gouvernman pe fer de sort a si pou ena bann vaksin, mem pou bann zanfan 5 an a 11 an. Kifer nou fer sa? Nou fer sa parski nou le nou protez nou bann zanfan. Bann medsin pou vinn dan lekol, pou koz avek bann paran, dan bann asosiasion PTA, pou dir zot kouma bizin konpran kifer pe fer vaksin e kouma bizin protez nou bann zanfan. Mo fer lapel a tou bann paran ki la e koz ek bann lezot paran ki zot kone osi, ankouraz zot pou fer vaksin pou bann zanfan, pou ki nou protez nou bann zanfan. La, apartir de zanvie lane prosenn, lekol pou repran zanvie, pou fini an novam, kouma ti ete dan lepase. La, nou kontign lane ziska novam. Se parski nou le bann zanfan gagn letan konplet zot program e nou fer de sort a se ki, si zot pre, zot pran lexame. Me biensir, pa ena boukou. Ena apepre lor 18 000 zanfan, ena apepre 300 zanfan dan Form 5 ki pe pran zot lexame la, e ena ankor apepre 600 dan HSC ki pe pran lexame. Depite Yogida Sawmynaden finn kanta li met laksan lor lakriz ekonomik mondial provoke par lapandemi de la COVID-19 ek lager dan Likrenn. Lor de sa bann selebrasion dan kad fet Eid ul-Fitr la, bann resitasion bann verse di Koran ti osi o program. Sri Sathya Sai Overseas Organisation Mauritius ti organiz enn kolekt disan zordi dan so bann nouvo lokal dan Providence. Pou lokazion, asosiasion la finn akeyir Premie Minis Pravind Jugnauth. Sa sant la pou ena pou vokasion ansegnman bann valer ki Sathya Sai Baba ti promouvwar. Sa tanp ki sitie a Providence la, li etale lor enn siperfisi 2000 pie kare. Li pou abrit dan enn fitir pros enn Sai Center, enn sant dedie o devo de Sathya Sai Baba. Touzour an konstriksion, la Sri Sathya Sai Overseas Organisation Mauritius inn organiz enn kolekt de san an giz de premie aktivite. Mo anvi donn disan pou sov lavi dimoun. Zordi, mo vinn donn disan pou mo kapav sov lavi enn dimoun, plis ki enn dimoun osi, e li inportan pou nou. Pou sa aktivite inaugiral la, la Sri Sathya Sai Overseas Organisation Mauritius finn ena kom invite d'honneur Premie Minis Pravind Jugnauth, ki finn akeyir par le prezidan de lasosiasion. Nou, nou pa ti ena enn plas fix pou nou fer nou bann aktivite. Erezman ki le Premie Minis, an 2017, inn donn nou enn lepwin de terin isi, de 25 perse, e ki mintnan nou ena enn lie pou nou. Sa asosiasion la pe kont organiz plizier aktivite dan zot bann nouvo loko de ki zot pre ver lafin de lane. Enn Sai Center ki pou ena pou vokasion ansegn a bann zenn e a bann mwin zenn filozofi Sathya Sai Baba. Moris a loner dan Koup di Mond kickboxing dan la Turki. Nou bann konpatriot finn gagn de meday lor, de an arzan ek enn an bronz. Se Fabrice Bolek an junior, Adriano Dinali ki finn gagn meday dor. Liverpool inn realiz enn double dan Langleter. Bann Reds inn gagn FA Cup yer, de trwa semenn apre zot inn gagn Carabao Cup. Touzour fas a Chelsea, sa final la ti plin avek sispans ziska dernie minit. Apre 97 minit zwe, skor ti 0 partou e se seans tir o bi ki finn departaz bann lekip. 26em sesion Komision Ton Losean Indien pe fer aktielman dan Sesel avek partisipasion bann pei ek teritwar ki zot later borde par Losean Indien, fonde an 1993. Sa komision la azir sou lezid Organizasion Nasion Zini pou Alimantasion ek Agrikiltir. Bann manm sa komision la kapav pran bann desizion konsernan zestion ton ek bann espes aparante ek zot anvironnman. Pou sa 26em sesion la, finn sirkil enn not depi biro ziridik FAO lor bann presizion organism Nasion Zini lor sitiasion adezion Rwayom Ini dan Komision Tonier Losean Indien, e FAO dir li rekonet arsipel Chagos kom parti integrant teritwar Moris. Minister Komers ek Proteksion Konsomater dir ki zot inn pran konesans enn kominike ki an sirkilasion e ki dir ki pou ena enn ogmantasion pri delwil komestib apartir demin 16 me. Minister Komers presize ki delwil komestib ki sibvansione so pri fixe e pa kapav ena ogmantasion pri san otorizasion minister. E dapre konsiltasion avek konpagni Moroil, finn konfirme ki sa ogmantasion la konsern zis bann lindistri. Donk, minister pe rasir piblik ki pa pou ena okenn ogmantasion pri pou bann konsomater ki aste an detay. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Bann nouvel deor dan Lasinn, apre 2 mwa konfinnman strik, sertin komers pou reouver progresivman dan Shanghai apartir demin le 16 me. Se vis-mer lavil ki finn anons sa reouvertir la par etap dan Lasinn. Pou ki tir tou bann restriksion, fode ki pena okenn ka kontaminasion dan kominote, setadir okenn nouvo ka pozitif pandan 3 zour e andeor bann sant karantenn. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi sid-est pe inflians letan lokal. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto dan lest, lesid ek lor plato santral avek bann avers par moman. Mi kouver dan lezot plas, tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 21 degre. Apre bann avers matinal demin pou fer bo tan dan lazorne, tanperatir maksimal ant 24 ek 30 degre. Divan pou soufle depi sid-est a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek laoul depi lesid de 2 met oter. E informasion siplemanter, pou ena enn leklips total lalinn demin, 16 me, ki pou koumanse a 5h32 e ki pou fini a 10h51. Penonb pou vizib dan Moris. Lamare pou ot demin a minwi 19 ek 13h20, li pou ba demin a 7h06. Demin soley pou leve a 6h31 e li pou al kouse a 17h40. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.